Ninglaba, Adobe Illustrator lukore AI graphic pinya de go sa lila jaya om. Adobe Illustrator CFI software machine de kumrane ma install lai ba. Uzen shibiza phit de ta khade dan bi lo thau ma me. Tima AI logo le ne software shi no. Di software le paw ma right click chin ne open so bi phwin lo le ya de. Ai lo ma phwin yin di paw ma mouse click de mi double click ni lai ma no. Dat dat na chin ni lai bi. Na chin ni lai ma yes pi lai me. AI software ပွင့် လာ ပါ ပြီ ဒီ ပထမ ဆုံး မြင် ရ တဲ့ ဟာ ကို ဒါ webcam screen လို့ ခေါ် เนาะ ဒီ webcam screen မှာ အ ချမ်း တစ် ချမ်း ရှိ မယ် ဒီ မှာ open and resin indent ဒါ letter law သုံး ထား တဲ့ ဟာ တွေ ခုမှ စ သုံး တဲ့ လူ တွေ ဆို တော့ ဒီလို ပေါ် မှာ မဟုတ် သေး ဘူး ဘလာကြီး ဖြစ် နေ လိမ့် မယ် ဒါ ဥစဉ် က သုံး မိသား တွေ မလို့ ဒါ ပေါ် လာ ဒီ ကနေ ပြီး ကို သုံး မိသား တွေ ချက် ချင်း လွယ်လွယ် ကူကူ ပြန် ဖွင့် လို့ လည်း ရ တယ် အသစ် စ ပြီး သုံး မဲ့ လူ တွေ ဆို တော့ ဒီ ဘက်က create new ကနေ စ သုံး ရ မယ် ဒီ webcam screen ကြီး ကို AI software ဖွင့်နိုင်မပေါ်ခြင်းဘူးဆိုရင်အောက်ဆုံးမှာ don't show again ဆိုချင်เนาะအဲ့ဒီအမှန်ချစ်ချစ်လိုက်အမှန်ချစ်ချစ်ပြီးဒါဒီဘွာ close button လေးကိုတချစ်နေလိုက်ဒါဆိုရင် AI software ဖွင့်နိုင်ခုနက webcam screen ရမပေါ်တော့ဘူးဒီ webcam screen ကိုပြန်ဖော်ခြင်းတယ်ဘယ်လိုလုပ်မလဲ HDMI header ဝင်မယ်အောက်မှာ webcam screen ဆိုချင်เนาะအဲ့တော့တချစ်လိုက်ပါမယ်အော်ပြန်ပေါ်လာရင်တော့ဒါအသုံးလိုတဲ့အတွက်ဒါဥစဉ်လို don't show again မှာအမှန်ချစ်ဖြုတ်ထားပါမယ်เนาะဖြုတ်ထားပြီးဥစဉ်လိုစာရွက်အသစ်ယူဖို့အတွက် print document ဆိုတော့တစ်ချက်ကလေးမယ်เนาะဒီမှာ new document ဘောက်ကလေးပေါ်လာပြီးဒီဘောလေးကိုဒီအဖြူသားလေးမှာ mouse ကလေးနဲ့ဖြည့်လိုက်ပါဒီလိုမျိုးဒါလေးကိုဆွဲလို့ရတယ်เนาะဒီမှာဆွဲလိုက်မယ်အပေါ်မှာ name နဲ့ name မှာဘလို့လို့အမည်မပေးတာအတွက် m title 1 လို့သူကပြရတယ်เนาะအဲ့မှာကိုပေးချင်တဲ့အမည်ကိုပြောင်းလို့ရတယ်မပေးပဲလဲထောက်ရလို့ဥစဉ်ကပြောင်းလိုက်မယ်เนาะဒါကို WTYT ဆိုဥစဉ်တို့အသင်းရဲ့အမည်လေးရေးလိုက်မယ်ပေါ့เนาะဟုတ်ပြီဒုတိယအကွက်ဒုတိယအကွက်က new document profile ဒီဘက်ကဟာလေးကို mouse click check click ကြည့်လိုက်မယ်အပေါ်မှာ print ဒါ printer ထုတ်ဖို့အတွက်ဒီမှာဒါရွေးခိုင်းတာပေါ့เนาะဒီမှာရွေးလို့လည်းရတယ်ငကိုတွေက print document ကိုဒီမှာရွေးခဲ့လို့လည်းရတယ်ဒုတိယပါလဲ word what လာလို့ website တွေပါဒီမှာဆွဲတဲ့အခါမှာသုံးခုဒါထားလာပါတော့ဒီမှာရွေးပြန်ဒီကြမှာပြန်ရွေးခြင်းလို့ရတယ်ငကိုတွေကဒီမှာ what document ကိုတခါတည်းရွေးခဲ့လို့လည်းရတယ်တတိယက mobile and device mobile and device ဆိုတာဒီမှာ mobile and device လည်းရွေးလို့ရတယ်လို့ငကိုတွေကဒီမှာ mobile and device document ဆိုရှင်ဒါတို့ရွေးလို့ရတယ်ဒီမှာရွေးဒီမှာတခါတည်းရွေးခဲ့ရွေးခဲ့အတူတူပဲเนาะဥစဉ်တို့ဒီမှာ print ကိုပဲရွေးထားမယ် number of output output အရေအတွက်ကပြီးမှလိုသလိုဥစဉ်တို့ထပ်သုံးလို့တိုးလို့ရတယ်เนาะအဲ့တော့ဒီမှာ tip ပဲရွေးထားမယ်ထပ်လို့မတိုးနဲ့ဒီမှာ site ကလောလောဆယ်သူက A4 ရွေးထားတယ်ဥစဉ်တို့ letter လိုချင် letter legal လိုချင် legal A4 လိုချင် A4 เนาะဥစဉ် A4 ပဲရွေးထားမယ် width နဲ့ height ကတော့မရွေးပါနဲ့တော့ unit ကသူကငကိုက millimeter နဲ့ထားပေးတယ်တစ်ချက်ကလစ်လိုက်မယ်เนาะအပေါ်မှာ point နဲ့ထားခြင်းလား millimeter centimeter visible ချိန်ထားထားရအောင်เนาะမြန်မာပြည်မှာအသုံးများတာလက်မအသုံးများလဲလက်မသုံးတဲ့အတွက်ဥစဉ် inches ကိုယူလိုက်ပါမယ်ဒီမှာ orientation ဆက်ရောက်ကအထောင်ယူမလားအလဲယူမလားဟာတဲ့အထောင်လိုချင်ဒီမှာလူပုံမတ်တက်ကလေးကိုယူလိုက်အလဲလိုချင်ဒီငုတ်တုတ်ပုံလေးကိုယူလိုက်ဥစဉ်တော့ဒီငုတ်တုတ်ပုံလေးကိုယူလိုက်မယ်ဒါအလဲပေါ့เนาะပြီးဥစဉ်တော့ album နဲ့ဝင်ကြရအောင်ဒီ album လေးကိုတစ်ချက်လိုက်မယ်ခုလိုမျိုးပေါ့လားเนาะအဲ့မှာ color မှုမှာဆိုလို့ရှိရင် तू က CMYK နဲ့ RGB ဆိုနှစ်မျိုးပြတယ် CMYK ဆိုတာက printer ထုတ်မဲ့ဟာလေတနည်းအားဖြင့်အပြင်ကိုစာရွက်ထုတ်ဖို့သုံးလို့ရှိရင် CMYK ကိုသုံးတကယ်လို့ကိုကဒါကိုကွန်ပျူတာထဲမှာပဲထားမယ် website မှာပဲထားဖုန်းထဲမှာပဲထားမယ်တနည်းအားဖြင့်စာရွက်အပြင်ကိုမထုတ်ဘူးဆိုရင် RGB ကိုသုံးเนาะဥစဉ်က printer ထုတ်မှာဖြစ်တဲ့အတွက် CMYK ကိုသုံးပါမယ်ရပြီဒီ album တစ်ချက်ပြန်ခောက်လိုက်မယ်ခောက်ပြီးဒီဘက်က OK ကိုနှိပ်လိုက်မယ်เนาะဒီမှာစပေါ်လာပြီဒီပေါ်လာဒီအကွက်ကိုဥစဉ်တော့ album လို့ခေါ်မယ်ဒီအကွက်အပြင်ဘက်မှာလည်းပုံလေးဆွဲလို့ရတယ်သို့တော့ printer ထုတ်တဲ့အခါမှာဟောဒီ album ထဲမှာဆွဲထားတဲ့ဟာလေးပဲပါလာမှာเนาะဒါကြောင့်အပြင်မှာကိုကဒီထဲမှာမလုံလောက်လို့အပြင်မှာဆွဲမဆွင်ဆွဲပါသို့တော့ဒီအပြင်မှာဆွဲပြီးစားပုံလေး album ထဲကိုပြန်ပြန်တွင်းပြပါဒါ album เนาะဒီအပေါ်ဆုံးဘာကိုလို့ဒါ menu bar လို့ခေါ်မယ်အပေါ်ဆုံးဘာ menu bar သူ့အောက်ကဒီဘောက်လော control panel လို့ခေါ်မယ်เนาะဒါ control panel ဒါကိုလော two panel လို့ခေါ်မယ်ဒါ two panel เนาะဒီဘက်ကဟာလေဥစလို panels လို့ပဲယူခေါ်လိုက်မယ်เนาะဒါ panel ကြီးအများကြီးစုထားလာမလို့ panel လို့ပဲသူ့ကိုခေါ်မယ်ဒီအောက်ကဘာတွေဒီအောက်ကဘာတွေကိုဥစလို status bar လို့ခေါ်မယ်เนาะဒါအခြေအနေကိုပြလာဖြစ်တဲ့အတွက် status bar
ဟုတ်ပြီတလောက်တော့တည်ပါရပါပြီเนาะဒီပန်နယ်ပေါက်ကလေးမှာအပေါ်ဆုံးမှာဒီမှာမဲမဲအညူအောက်ကလေးရှိတယ်ပေါ့เนาะအဲ့ဒီအညူအောက်ကလေးမောက်ကလေးတင်းလဲပြီးတော့ဒါကိုအဲဒီဘက်တွေဒီလိုဆွဲရတယ်အော်เนาะဒါလေးကိုဒီမှာဆွဲခြင်းဒီမှာဒီလိုခွဲထုတ်လို့ရတယ်ပြန်ပေါင်းရင်သူ့နှကိုပြန်ထဲ ပြန်ထားเนาะဒါလေးကိုကျွန်တော်ပြန်ထားမှာဆိုတော့ဒီဘက်ကိုမှလည်းရွှေ့လို့ရတယ်เนาะဒီအလိုချင်တဲ့အပိုင်းလေးတွေဒီမှာအော်အကုန်လုံးဒီလိုပေါင်းစည်းလို့ရရအဲ့တော့ဒီမှာထားကျင်တဲ့နေရာတွေထားလို့ရတယ်ဒါလေးကိုရွှေ့ဖိလိုက်ပြီးတော့ဒီမှာအောက်ကလေးပေါင်းမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီမှာဒီလိုလေးပေါင်းလို့ရတယ်ဟောဒါလေးအလယ်မှာပေါင်းရင်ဒီမှာအလယ်မှာပေါင်းเนาะအဲ့သူ့နှကိုထားပြင်ဒီမှာဒီ
变化的。哎，他妈变化了，哎，面料老的他妈就变化的，但料的切变个来了些，咕噜变味道的，喏。The down level, the beam level, mountain like a mamiaria, who background, the background, gown, the gown, the ball, the house, the bay air, rukono, any the bay air, polish, a mago, pee, the basula, me, click and dread loaded, rukono, and a mugly officer, a kama, to a name, the better color ball, a bomb, swiss to stow to gradient, no matter color ball, no, tell you, mugly, a pee, be to do bien swell, I may. No, could do a million and a million digenous way. The volume of little illusion, ho, of my color, to Yibia, no, and the allegation, or Lia, no, the abode dwelling, who pilebios and who abode piantime. Eh, the reading me, I know, who should yabare. Tibacata catamana, Tibamahale, Ali Edu, Gunanime, the one mogli filebio, Tibacu Shujinala. Oh, di ma thai jen ala, ko thai jen ya ma thai lu ya, no, di ma di lu li thai lu ya le, ko thai jen ya thai ya. Di alia aku le putu lu li pi ni le, alia si si li pi jin lu jin balo mu le tu, apa mian ada kali u, cian ni le, oh si si li pi wai no, dah li si si li pi wai bi, si si li pi wai no, dah putu lu li pi jin lu jin, alia mian ada kali u, betul cian ni le, oh putu lu li pi wai bi, si si li pi wai no, di apa semua control ban le. Kono mana ulle, di bawah luaran ya di bawah makulai feel lebi o dahau cuma suci na, oh di luar suci ya no, di luar siapa suci ya le, eh di mana suci ya, ko apa ni ya thaja na le, ko thaja ni ya thaba o thalo no, ko bawa mudi lah berak, ko thaja ni ya thaba di mana thaba, di mana cip, di mana di usen o di dua makulai o di dua mana liu cijai o no, di dua mana masuk roshi. Sendawa macam ni, dia abang selection dua mian meli, ay selection dua masuk ni dua, you mian meli, boleh no, tu boh makulai dengan tu, tu ami boleh selection dua le, tu abang mian beli di dalai selection dua, no, dalai selection dua ni selection dua macam dua bu, dalai selection dua macam, bema tui gantung lu hamuli bau, dalai selection dua macam bema tui gantung lu hamuli bau, no, di tui gantung ni di, dah tua nama tu di kuen ni dia sura tipe, high pin ni dia boleh, ay tui gantung ni ciri abang makulai dengan baru, check le lah ni. Eh, guru mau bawa le. Dah suruh sih, ni mah cila. Eh, ni mah tu awak mah kuen ni ada group selection tu, semua tu cukup kuen, no. Ni mah nak kudu ni, no. Hobi di awak tu yang orang ni bawa di penduliu, itu no mau ten level check lagi bawa me. Oh, awak mah tu awak mah kuen ni ada tunggu, bawa raga cukup legu, ni guru mau bawa, no. Dah suruh guru sih mah di bawah kali bawa mau kali ten level, ni mah di bawah so nong mau ten level, lo lah guru mau ni bawa le. And I'm only so little cuckoo or the alley lodging to my judo, dali lodging judo, no dalula guloya. Down my child also to my close board on check a glitch there, the check lie. Don't go happy, no? Can did you lose a little pitching there, Nadita, the one, the two banal pitching, two a boma, check a glitch, and I check a little check labor. Piao do have, no? The check a little jawabi. And look, Piao do again, be up, be up, pomeless, we a boma window there, women. No, we know that when I be ama two so you know, I do a chap yang lame or pian bola, you know. Eddie a lot of where the bohan magino, the aboma, the ali uzino di bono, the abozon barbara control panel uzino, malogin, piachinusine, we know that women or controls are machipulame, piao babino, and we know that bian women control piano polame, bola, no. Jika kali ni oleh dirulisi lu yari, orang hululisi, mana ni yari, hubiang di bawang di sial lo. Tapi dia ni malu jenah kali dulu, air dulu cecik kat liu, ni biru piao biru yari. Tapi malu jenbu piao, kuma malu jenah le, kono rumah jibu lo piao dah bilai, no? Piao bilai bi, air piao bilai hari o, di window ni ane biang sialu le yari. Air dulu masih ada tu, naku time segu dead for biang cecik jenah solusi. Di mana abah mah azan share, so jono air azan share cecik lai me.
Clip it come. A man chitter as then she was, you know. A ribo mama the chip bian clila. Or sapone at I, bian pitwari. No? Obedient bian pitwabi, the sapone at I. The aboma, document service and preparance or nakushima bono, the control banner. A ribo control banner, ma, malogina, honey, pouching a solution, eh? Dibama, diba bottom label, not a ribotom label, chick lame, clumu poor, no? Was a good pouching, ah, document service and preparing. Anyhow, Naku Pioja, Turu Naku Lasham, or my baby, Tokumas, or you know, and document a magically pillage and my piawal, a magic pillabi, or piawabi, no? Nadalio Bianpoje, the check lame, and my Bianchilame, Bianbolabi. Dimazano di Shia, Dima di two panel, or control panel, or the appane body. Ali am yes, show me there, Mapo Zijimbu, Blue Lomle, Lueva de Kibo Ganibo, Chet Kiot Chenileba. A compiawabi, no? ไอ้ ปลอกตัวได้เฉยมาคุณน่ะหาเลยเปลี่ยนตุ้ยจินโลษิงดิแม้ๆอกกลิจิไอ้บอลนี่โหมอกกลิตินละตัวนั้นตัวเปลี่ยนบอลละเลยมั้ยอ๋อเปลี่ยนบอลละบีเปลี่ยนบอลละกะมาหลูจินละดิโตดิบักกะนี่โปโปซิจินเลยโหมอกกลิตินละเปลี่ยนบอลละเนาะมอกชุ่ยไล่แต่กะมาอลูเลียวเป็ดวะเลยมั้ยกะนี่โหตุ้นนโกไดเปลี่ยนปอนี่ซิจินโลษิงเนาะคีย์บอร์ดกะนี่แต่กี้โหไปเปลี่ยนนี่ไล่บาเปลี่ยนบอลละบีเนาะเผาะชินเนี่ยแต่กี้โหไปนี่ไล่บาเ
shin ne ten ne twan ni lai ba. Oh, piao twa bi, no? Piao twa nya, pian pho chin shin ne ten ne pian nei. Oh, pian pho la bi, shin ne ten ne pian nei, piao twa bi. Piao twa le a chain ma di bo li ko mawk tin lai lu shin ne kuna ha le ya, pian pho la le, no? Na ko dai pian pho chin no shin ne ten ne pian nei lai ba. Da su pian pho la bo, no? ဒီနေ့သင်ခန်းစာကိုတက်ကိုတော့ဒီမှာပဲနားကြရအောင်ဒီနေ့တော့အခေါ်တွေကိုစတင်မိတ်ဆက်ပြပါနောက်နေ့ကျမှပဲသင်ခန်းစာအစ်စ်တွေကိုဆက်လက်သင်ပေးပါမယ်